Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Nā roto hoʻi ia teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo tā tātou ia tuhaʻa e tuatāpapa faʻahou mai i roto i teie nei matahiti ʻāpī, ʻoia hoʻi teie nei toata tā tātou e haere atu nei. E tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoutou, te hōroʻaraʻa mai i tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻo faʻahouraʻa mai, e nō te hōroʻaraʻa mai te mau hinaʻaro atoʻa o tā ʻoutou e hinaʻaro ra e hōroʻahia atu mai ʻō nei atu nei i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOutou atoʻa e pārahi ra, terā vāhi, terā vāhi. ʻAore rā, nā motu e pae, i Pōrīnetia nei, ʻia ora na i te aroha o te Atua i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tei roto i te fare maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa ʻoutou atoʻa, tei roto paha tō ʻoutou roʻi māuiui ānei. ʻAore rā, nā te Atua e tauturu mai ia ʻoutou, e nā te Atua atoʻa e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i te mau motu ātea, te mau ʻorometua, tae noa atu i tō ʻoutou mau hoa. E haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou i roto i tā ʻoutou tāpura tāviniraʻa i tāna ʻohipa nō ʻō mai iāna ra, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou te taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na tātou, te aroha o te Atua, tē faʻafārerei ia tātou nō teie nei tuhaʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati. E, nō reira, faʻatae atoʻa te tāpaʻo aroha, tā tātou taeaʻe Tioti, mai Manihiro mai, tō mau rāveʻa o te reva, e tae noa atu te Mauna, e haʻapaʻo nei tā tātou mau haʻapurororaʻa. E hinaʻaro atoʻa nei, faʻatae te tāpaʻo aroha i te mau taʻata tupu atoʻa, te mau hoa, e mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei, e ʻo tē ʻāpeʻe mai nei te mau tuatāpaparaʻa. E tē ʻite atoʻa ra mātou i roto i te pū nei, tē vai nei ʻoutou atoʻa mai te araro mai, te tahi pae mai i te fenua Farāni, nō te mau tumu rau atoʻa, nō reira ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, te vāhi tei reira ʻoutou, nā niʻa i te mau rāveʻa o te natirara, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻia tauturu mai tātou i te parau mau nāna. Tāna hoʻi parau, te parau mau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, tō tātou taeaʻe Tioti, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻAi. E, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tā tātou faʻanahoraʻa, i roto ia te parau a te Atua, tātou maitaʻi ai, māuruuru atoʻa, tātou poro tē fāriʻi mai ra teie nei mau haʻapurororaʻa. E, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i roto i tāna ra parau, haʻamaitaʻi mai ʻoia ia tātou, e ʻia arataʻi ia tātou i te mana o tōna here, tōna aroha, tōna vārua maitaʻi i roto i teie nei tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru taeaʻe Tioti, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito, tōna hoa, tāna ʻaiū. ʻOia atoʻa, tē hōroʻa atoʻa mai nei tōna taime nō te haruharuraʻa i tā tātou nei haʻapurororaʻa. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo, tae noa atu i te rau ʻohipa atoʻa, i roto i teie nei pū nei, ʻia ora na ʻāmui tātou i te fārereiraʻa i tō tātou Atua. Hou tātou haere atu i mua, ani roa tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa nā mua roa, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Māuruuru. ʻOia mau, tuahine Ana. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. E aroha rahi tō ʻoe i te mau taʻata atoʻa e vai nei. E aroha tē ʻore roa ia mātou ʻia faito i roto i tō mātou nātura taʻata. ʻĀreʻa rā, ʻua vaiiho mai ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa te reira, ʻite atu ai mātou i te parau nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, tā ʻoe tīaʻi, tā ʻoe pārururaʻa ia mātou te taʻata nei. Nō reira, i roto i te hora tā mātou e rātere atu, e heheu mātou i te tahi tuhaʻa o te mau pāpaʻiraʻa moʻa, tē nehenehe e tauturu ia mātou ʻia hiroʻa i te parau nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha e tā ʻoe hāmani maitaʻi, e tā ʻoe mau faʻaauraʻa atoʻa i vaiiho mai i rotopū ia mātou te taʻata nei. Te taime ra, ʻia ani mātou te tauturu o te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia hōroʻa atoʻa mai te itoito i te pāpūraʻa i te hinaʻaro, tā ʻoe hinaʻaro e faʻaara ia mātou. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, e ʻo tē au mai, e ʻāpeʻe tāmau atoʻa mai nei teie nei mau tuatāpaparaʻa. Tauturu ia mātou pāʻatoʻa, tē ʻite i tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia haʻamau tō mātou tiʻaturiraʻa, tō mātou faʻaroʻo, i niʻa ia Ietu, te pohe, e tāraʻehara nō mātou te taʻata nei. I te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, ani mātou te mau maitaʻi atoʻa ra. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pure, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nō te reira. E, teie nei poʻipoʻi, mai te peu e tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e ui mai rānei, ʻaore rā e patapata mai tō ʻoutou mau manaʻo, nā niʻa iho mai tā ʻoutou mau rēni roro uira, teie ia tā tātou nūmera, mai te peu e ʻua mātau atoʻa tātou i te nūmera, 40 45 59 60, 40 45 59 60, tā tātou ia nūmera e nehenehe e tāniniu mai, e nā tō tātou hoa ia tāvini, tātou hoa ia taeaʻe ia Mauna, e faʻanaho mai te reira. Tā tātou tuatāpaparaʻa i teie tuatāpaparaʻa e toru, ʻoia hoʻi te aroha e te aroha e te faʻaauraʻa faufaʻa. I roto i tā tātou ʻīrava tāmau, nā tō tātou taeaʻe Anselme e taiʻo mai, tei roto ia i te Ioane pene 1, 14, ʻīrava 23. E, ʻoia, tuahine Ana, Ioane pene 14, ʻīrava 20. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, ʻia hinaʻaro mai te taʻata iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E, e haere hoʻi au, e haere mai hoʻi tāʻu Metua iāna. E here mai hoʻi tāʻu Metua iāna, e haere atu hoʻi māua iāna ra, e pārahi mau atu ai i ōna ra. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, teie nei taiʻoraʻa. Haere ā tātou i mua, taeaʻe Tioti, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai nānahi ra. ʻOia ia hoʻi, nō niʻa hoʻi ia te parau o te here mure ʻore o te Atua. Māuruuru. E, māuruuru paʻi ia teie nei uiraʻa, te poʻipoʻi. Māuruuru atoʻa i te mea, ʻoia, ʻia nānahi nei ʻua paraparau na ia tātou i te parau nō teie aroha mure ʻore o te Atua. Te aroha mure ʻore o te Atua, tōna maitaʻi, tāna hāmani maitaʻi, e hau atu i te reira, ʻoia hoʻi te parau ia o teie nei aroha, ʻo tei taʻohia ana te taʻo e agape. Agape, e taʻo Hereni teie, nō te faʻaʻite mai tātou ē, e aroha rahi teie faito ʻore. E tō tātou e ʻāueue ʻore. Nō te mea, te aroha o te Atua, e vai ra i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou. E aroha ia teie, mā te ʻore roa atu, te hōʻē taʻata noa e nehenehe e taui tōna pūai, taui tōna faufaʻa. E ʻore roa atu te taʻata e nehenehe e faʻahuru ʻē te parau nō tōna here Atua i niʻa ia tātou nei te taʻata nei. E, ʻua haere roa teie nei aroha tōna, te faʻaʻiteraʻa i tōna here ia tātou, i roto i te mau maitaʻi atoʻa tāna i poiete. Te mau māʻa nei, te mau hotu ānei, te mau vī ānei, te pape haʻari ānei, te ʻuru ānei, te mau māʻa ānei, tā tātou i ʻite ra, tā tātou e faufaʻa ra, tā tātou e tāmāʻa ra, tā tātou e fānaʻo ra. ʻUa haere roa terā aroha rahi tō te Atua i roto i terā mau maitaʻi atoʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē te faito mure ʻore ra, e te faito ʻore ra o teie nei aroha o te Atua i roto iāna nō tātou nei. E tā tātou e maraʻi reva tā tātou i ʻite inanahi nei, e parau ia nō i roto i Taramo, i pene, Taramo 145, i roto i te ʻīrava 9, tē faʻahitihia ra teie nei parau, te aroha o te Atua, teie nei maitaʻi rahi o te Atua, ʻua haere, ʻua ʻūʻana ia i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna i poiete. E te aroha o te Atua, ʻua riro atoʻa ia, hōʻē aroha teie, ʻo tei tāpoʻi i te ao atoʻa nei. I roto ia i te Taramo i te pene 33, ʻīrava 5. ʻUa faʻaʻite mai te Atua i tōna terā here rahi, te aroha rahi tōna, e maitaʻi nō tātou. ʻOia atoʻa, tāna piʻiraʻa, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou inanahi nei, ʻoia hoʻi te piʻiraʻa a te Atua i te feiā hara, ʻia hoʻi mai i roto i teie nei ʻatiraʻa i te Atua, i roto i tōna aroha, i roto i tōna here ia tātou nei, e hau atu te reira, ʻia maitaʻi tātou, nā roto i teie nei hoʻiraʻa i roto i te Fatu, te mea tē nā ʻō ra te Atua i roto i Ezekiela pene 33, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra te Atua ē, tāʻu hinaʻaro ra, e ʻere te pohe o te taʻata hara nei. ʻAita te Atua e ʻoaʻoa ra ʻia ʻite ʻoia te taʻata haere tē pohe atu ra. Tāna hinaʻaro ra, ʻia te piʻiraʻa ia i te taʻata hara ʻia hoʻi mai ʻoia mai roto mai tōna ʻino, ʻia hoʻi mai te Atua ra i roto i te aroha o te Atua, e taui te Atua, e haʻamaitaʻi te Atua iāna. Mai ia tātou atoʻa ra, te mau mea e hōʻē noa i te mau manaʻo, ʻo tā tātou e fānaʻo mai nei inanahi nei. Māuruuru. Nō te mea ʻaita atoʻa te Pīpīria e faʻaea ra i te faʻaʻite i te here o te Atua i te taʻata tātaʻitahi, ʻaita roa te hōʻē taʻata ʻo tāna e ʻore e here, i te mea hoʻi ē, tē here ra te Atua i te mau taʻata atoʻa, e tē hinaʻaro atoʻa ra ʻoia ʻia faʻaorahia rātou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, haere ā tātou i mua i teie nei poʻipoʻi, te tahi atu parau faufaʻa atoʻa nō tātou, tē nā ʻō ra ē, te aroha e te faufaʻa faʻaau a te Atua. Tē faʻaʻite pinepinehia ra te Pīpīria, te ʻatiraʻa here o te Atua, ʻo tā tātou ia mau faʻaʻohipa, e te mau faʻahoʻohoʻaraʻa o te mau hui ariʻi, ʻaore rā te mau ʻutuāfare, te mau faʻahoʻohoʻaraʻa i roto i te here, i rotopū i te hōʻē tāne, e te hōʻē vahine, ʻaore rā, te hōʻē metua vahine. I roto i tā tātou i rave i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra Teuteronome, te pene 7 ʻīrava 6, e taiʻo roa mai tātou, mai te peu ē tē vai ra tā tātou Pīpīria, e nehenehe tō tātou e taiʻo ʻāmui tātou pāʻatoʻa. Teuteronome, pene 7, ʻīrava 6, e tae noa atu i te ʻīrava 9. ʻOia, tuahine Ana, Teuteronome pene 7 mai te ʻīrava 6. E nūnaʻa moʻa hoʻi ʻoe nō tō Atua nō Iehova. ʻUa māʻitihia ʻoe e tō Atua ra e Iehova, ei pupu taʻata hau ʻē nōna iho. ʻEiaha atu te mau taʻata atoʻa e pārahi i te ao nei. ʻĪrava 7, e ʻere tō te mea ē, e rahi ʻoutou i te mau nūnaʻa atoʻa ra i hinaʻaro ai Iehova ia ʻoutou, e i māʻiti ai ia ʻoutou. E iti hoʻi ʻoutou i te mau nūnaʻa atoʻa ra. ʻĪrava 8, nō te mea rā, hinaʻaro aʻera Iehova ia ʻoutou, e ʻia haʻapaʻo hoʻi ʻoia i te tapu i tāna i tapu atu i tō ʻoutou mau metua na. I arataʻi mai ai Iehova ia ʻoutou ma te rima pūai, e ʻua faʻaora ia ʻoutou i taua ʻutuāfare i tāvini ai ra, i te rima o te ariʻi o ʻAifiti ra ʻo Faraō. E te ʻīrava 9, e tēnā na, ʻo tō Atua ra ʻo Iehova, ʻo te Atua mau ïa. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou, ʻo te Atua, ʻo te Atua haʻavare ʻore, ʻo tē haʻapaʻo maitaʻi i te faufaʻa e te aroha i te feiā i hinaʻaro iāna, e te haʻapaʻo i tāna ra parau, e tauatini noa atu i te uʻi ra. Terā ïa te taiʻoraʻa nō teie ʻīrava, te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. I roto i teie uiraʻa, taeaʻe Sam, i roto i teie uiraʻa, terā ʻatiraʻa e niuhia i niʻa i te here o te Atua, e te faufaʻa, tei haʻamauhia ʻeiaha noa i niʻa i tōna noa here, i tōna atoʻa ra mau taʻata, te tiʻaturi ra. I te tiʻaturi atoʻa ra, e fāriʻi te taʻata i taua here ra, e tē here atoʻa mai ra hoʻi iāna. E aha ïa nō tātou i te uiraʻa i teie mahana? I roto terā faʻaauraʻa e tā te Atua, terā here tō te Atua, i roto i tōna nūnaʻa, e tātou i teie mahana. ʻOia, ʻoia mau tuahine Ana, mai tā ʻoe e faʻahiti i te ʻōmuaraʻa o te tumu parau nō teie mahana, te Pīpīria, i roto i te Pīpīria, e faʻaʻitehia mai ra te ʻatiraʻa o te aroha o te Atua i te taʻata nei. E nō reira e parau tātou te aroha o te Atua nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, e faʻaauraʻa. ʻAita i taʻa ʻē nō tātou i teie mahana. Te aroha o te Atua ia ʻĪteraʻera, hōʻē atoʻa i teie mahana. E tē ʻite ra tātou i roto i te mau tātararaʻa, tē vai ra te mau faʻahōhoʻaraʻa, mau taipe paʻi ïa, e te faʻaauraʻa, te hōʻē ariʻi. ʻIa faʻatere anaʻe te ariʻi, e au te ariʻi ʻia faʻatere i tōna nūnaʻa, i roto i te here, i roto i te aroha, i roto i te hāmani maitaʻi. ʻIa taiva anaʻe i te reira faʻanahoraʻa ra, ʻaita e peʻe tā te Atua. E te tahi atoʻa hiʻoraʻa tā tātou i hōroʻa mai, te here, te aroha e vai ra i roto i te tāne haʻaipoipo, e tāna vahine haʻaipoipo. Mai te aha te huru paʻi tō rāua here. Mai te peu tē vai ra terā here, te tahi, te tahi, tē vai ra ïa hōʻē faʻaauraʻa, tē mauhia e rāua, ʻia maitaʻi tā rāua faʻaauraʻa, tā rāua i mua i te Atua e pārahi ʻāmui rāua. Maitaʻi atoʻa ia te oraraʻa. Te huru atoʻa ia te here, te faʻahoʻiraʻa, nō te here, te aroha te Atua ia tātou te taʻata nei. Te Atua, tōna here, i te tuatāpapa ananahi ra, ʻaita paʻi tōna faitoraʻa. ʻUa hōroʻa taʻatoʻa mai te Atua i tōna here, tōna aroha, nō te hāmani maitaʻi i te taʻata nei. Te taʻata rā, e aha paʻi ia tāna pāhonoraʻa i roto i terā here, terā aroha o te Atua. E nō reira, roto paʻi tā tātou ʻīrava i te Teuteronome, tē nā ʻō ra, e nūnaʻa moʻa hoʻi ʻoe nō tō Atua nō Iehova. Teie nei, i niʻa i te taime, i roto paʻi feruriraʻa, te taʻata e parau nei he nūnaʻa moʻa, mai te mea ra, nūnaʻa, e nūnaʻa teie ʻaita tōna hape, mea maitaʻi, mea poroʻa ʻore nō te mea atoʻa. Teie nei, i roto tō te manaʻo, te parau nō te nūnaʻa moʻa, e nūnaʻa teie, tā te Atua i maʻiti, nō te tahi tāpura ʻohipa, e au rātou ʻia peʻe i te hinaʻaro o te Atua, faʻaʻite ra i te aroha o te Atua i tō te ao nei. Teie nei ʻo ʻĪteraʻera tā te Atua i maʻiti, i terā ra tau, i roto i te Faufaʻa Tahito, nō te, e au ia ʻĪteraʻera ʻia faʻaʻite i te aroha o te Atua i tō te ao nei. Teie mahana nei, tē vai noa ra terā piʻiraʻa, tē vai noa ra terā tītauraʻa, tā te Atua atoʻa hinaʻaro. Nō reira, te tiʻaraʻa mau, te oraraʻa teretitiano, te hōʻē, te ʻatiraʻa i roto ia Ietu Metia, terā atoʻa tāna tuhaʻa ʻohipa, e roto i terā haʻamoʻaraʻa tā te Atua e parau ra, ʻua maʻitihia ʻoe te nūnaʻa teretitiano, nō te faʻaʻite a te parau, te haʻapiʻiraʻa, te ʻevaneria, a te Atua ora, te Atua tei poiete i teie nei ao. ʻEiaha nō te faʻanaho i te faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu, ʻia peʻe atoʻa rā, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira, e au ia te ʻĒtārētia, ʻia peʻe i te parau, te mau haʻapiʻiraʻa, te aʻoraʻa, tā te Atua i hōroʻa mai. Hia paʻi ia tātou e ʻite ai i te reira i teie mahana. Maori rā, i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e te parau ra Pauro i te Timoteo 2 pene 3 ʻīrava 16, mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai e te Atua. E maitaʻi nō te haʻapiʻiraʻa, nō te aʻoraʻa, e nō te faʻaʻiteraʻa i te hapa. Te tuhaʻa ia, te ʻatiraʻa ia, tā te Atua hinaʻaro i tōna nūnaʻa taʻata. E mea rahi atu te mau haʻapiʻiraʻa tā roto, tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai mai roto i teie ʻīrava. Tē nā ʻō ra, ʻua maʻitihia ʻoe e tō Atua ra ʻo Iehova, e pupu taʻata hau ʻē, nōna iho. E, ʻia ʻite nei tātou te reira, e hiʻo paʻi i muri, e aha atu, e aha atu i te mau taʻata atoʻa e pārahi i te ao nei. E ʻere tō te mea ē, e rahi ʻoutou i te mau nūnaʻa atoʻa e hinaʻaro ai Iehova ia ʻoutou, i maʻiti ai ia ʻoutou. E iti hoʻi ʻoutou i te mau nūnaʻa atoʻa ra. E ʻere paʻi nō te maʻitiraʻa mai te Atua ia ʻĪteraʻera, e ʻere nō te mea nūnaʻa faʻahiahia ʻoia, e nūnaʻa pūai, e nūnaʻa parautiʻa. ʻUa maʻiti rā te Atua ia ʻĪteraʻera, nō te tāpura ʻohipa pāpū maitaʻi, nō te pūpūraʻa, nō te faʻaʻite faʻaararaʻa, te Atua, te hāmani te raʻi i te fenua, e te tai, e te ʻī atoʻa i roto ra, tae roa mai ia tātou te taʻata nei, e Atua tei ʻī i te aroha, e tē hinaʻaro nei ʻoia e faʻaʻite i tōna aroha i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi mai te taʻata iāna ra. Nō te mea, te taime ʻa topa ai tō tātou nā metua mātāmua i roto i te hara, ʻua tāiva ʻē te nūnaʻa taʻata, ʻua tāiva ʻē tō teie nei ao i te Atua. ʻUa huri tua tātou i te Atua. Mai teie mahana, mai ia ʻĪteraʻera i terā tau, tae mai tātou teie mahana nei, te faʻaueraʻa, te tonoraʻa a te Atua, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻitehia tōna aroha i te taʻata nei, ʻati aʻe teie nei ao. E tē vai ra tāna faʻanahoraʻa, tē vai ra te hōʻē faufaʻa i faʻaauhia nō te reira. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 8, nō te mea rā, hinaʻaro aʻera Iehova ia ʻoutou, e ʻia haʻapaʻo hoʻi ʻoia i te tapu tāna i tapu atu i tō mau metua, i tō mau metua na. E te taime o te Atua i piʻi ai, i maʻiti ai ia Aperahama. ʻIa haere mai rāpae ʻUra i Tarataio. E ʻere nō te mea taʻata faʻahiahia roa Aperahama, ʻua maʻiti rā te Atua taua taʻata ra, ʻia nehenehe ʻia hōroʻahia te parau fafau iāna, e i roto iā ʻoe Aperahama, e maitaʻi ai te mau fenua atoʻa ra. Teie nei, terā ia te tuhaʻa a Aperahama, mea faʻaʻitehia te maitaʻi o te Atua, ʻo Iehova, te Atua poiete, te Atua mana. Nāna te ʻī atoʻa o te fenua nei i faʻanaho mai, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻitehia terā aroha. E ʻua tonohia Aperahama ʻia haere i Tanaana. E aha tāna ʻohipa i haere i Tanaana? ʻIa faʻaʻite i te aroha o te Atua. E ʻua ʻitehia te tāpaʻo o te Atua i roto ia Aperahama, te mau vāhi atoʻa tāna e rātere, e faʻatiʻa ʻōna hōʻē fata. E ʻia ʻite te mau nūnaʻa taʻata o teie mau fenua, i te mau fata nei, haʻamanaʻo rātou te haʻamoriraʻa a Aperahama i niʻa i te Atua. Mai terā mau nūnaʻa ē, tē haʻamori atoʻa ra rātou tā rātou mau atua ʻītoro, tā rātou faʻanahoraʻa ʻītoro, e mau mau faʻanahoraʻa nā te taʻata. Aperahama, e ʻōna i faʻaʻite i te parau nō Iehova Tāpaota, te Atua tei hāmani i te raʻi e te fenua. E ʻua tapu te Atua ia Aperahama, te mau metua ia Aperahama, Ītaata, Iatopa, e ʻo ʻĪteraʻera i muri mai, hōʻē ā tapu, hōʻē ā faʻaauraʻa. Tā te Atua e hōroʻa i roto i te mau taʻata nei, nō te faʻaʻite i tōna aroha i tō te ao atoʻa nei. Nō tātou atoʻa teie mahana. I ō ai tātou i roto i te parau nō te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa i te Atua mana hope, ia Iehova tei hāmani i te raʻi e te fenua, te parau ra Pauro ē, i te Metia ʻoutou ra, e huaʻai ia nō Aperahama, ʻia au i te parau fafau i hōroʻahia mai ra. Nō reira, mea nā reira tātou e ō ai, nō reira, hōʻē ā faʻaueraʻa, hōʻē ā tītauraʻa, hōʻē ā ʻohipa tei piʻihia tātou, nō te faʻaʻiteraʻa te parau nō te aroha o te Atua mana hope, tei hāmani i te raʻi e te fenua. ʻĀreʻa rā, tē vai nei te mau atua ʻē atoʻa e haʻati nei mau taʻata atoʻa, mau fenua atoʻa, tē piʻi mai ra te Atua, ʻia haere mai rāpae i te reira, e hoʻi nei ia Iehova ra. Te manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, taeaʻe Tioti, e hoʻi mai tātou i niʻa i terā Teuteronome pene 7 ʻīrava 9. Te hōʻē huru here taʻa ʻē e vai ra i rotopū i te Atua e tōna nūnaʻa, i roto i terā faufaʻa. E te hōʻē ia ʻatiraʻa au i te huru e tō rātou haʻapaʻo maitaʻiraʻa. ʻAita te here o te Atua te hōʻē faʻaauraʻa, ʻaore rā, te hōʻē faufaʻa i faʻaauhia nō tōna nūnaʻa, e tā tātou rā ʻīrava e taiʻo mai, teie ia ʻīrava 9, tātou e taiʻo mai, ʻo Sam, Teuteronome pene 7, ʻīrava 9. ʻĪrava 9. ʻOia mau, tuahine Ana, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e tēnā na, ʻo tō Atua ra ʻo Iehova, ʻo te Atua mau ia. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou, ʻo te Atua haʻavare ʻore, ʻo tei haʻapaʻo maitaʻi i te faufaʻa, e te aroha i te feiā i hinaʻaro iāna, e te haʻapaʻo i tāna ra parau. E tauatini noa atu i te uʻi ra. Terā ia teie nei ʻīrava. Māuruuru maitaʻi. Te uiraʻa, taeaʻe Tioti, i roto paʻi i teie faufaʻa tā te Atua e hōroʻa ra, mai te peu e nūnaʻa māʻitihia tātou, teie feiā, e au ia rātou ʻia haʻapaʻo i teie faufaʻa, e tae noa atu i te mau uʻi atoʻa, e te mau uʻi atoʻa, i teie mahana. Taeaʻe Tioti. E, māuruuru roa i te manaʻo, ʻoia e nā mua roa, e faʻahoʻi mai tātou i te manaʻo, i niʻa iho i teie nei parau nō Aperahama. ʻOia hoʻi tā te Atua i māʻiti, mai tā tō tātou taeaʻe Sam e faʻaʻite mai na. I te mea, tē ʻō mai teie nei tātou i te Pīpīria, i te tau o Aperahama i muri mai, ʻoia hoʻi nā mua atu ia Aperahama, ʻaita hōʻē e tiʻa nō te Atua e ʻitehia ra i te ao nei, e parau tātou, i te ao nei, i te vāhi e tano ʻia haʻamori i te Atua. Tā tātou noa i ʻite, tē faʻaʻitehia ra ē, ʻo Merehitedera, Melchizedek, ʻoia tā te Atua i vaiiho i ʻō, ei tiʻa nōna, ei tahuʻa ariʻi nōna, i teie nei ʻoire nō Tarema. ʻOia ia te ariʻi nō Tarema. E ʻitehia ra ia, ʻua nā te Atua e māʻiti Aperahama, nā te Atua e tātara mai Aperahama, nā te Atua e arataʻi Aperahama, nō te aha, nō te mea tē vai ra ia te hōʻē haʻapaʻoraʻa, te hōʻē faʻanahoraʻa ʻohipa tā te Atua, e rēni mai te parau, nō te faʻanahoraʻa i te parau, nō te rēniraʻa i niʻa i te Metia, ʻoia hoʻi, ʻia matara mai teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻoia nā ʻōpū 12, e ʻia ʻitehia te parau nō te tūtia e te tetene, ʻo tei faʻanahohia mai, i muri mai i teie nei ʻohipa tā te Atua e faʻanaho mai, i roto hoʻi ia teie nūnaʻa rahi tā te Atua e parau ra ia Aperahama. E, ʻua ʻite ra tātou i ʻō nei, i te mea, nā te Atua i māʻiti, nā te Atua atoʻa e arataʻi, nā te Atua atoʻa e fāʻī i te mau maitaʻi atoʻa, e te mau mōihaʻa atoʻa, e te mau faufaʻa atoʻa, ʻia manuia. ʻIa manuia te arataʻiraʻa a te Atua, te arataʻiraʻa ʻohipa a te Atua, ʻia fā ʻoia i te fā i te Metia. E ʻia roaʻahia te parau nō te Metia ra, tē vai ra tōna parau e tauhia mai na, e te parau ia nō teie nei aroha o te Atua. ʻOia hoʻi te fā ʻo Ietu. E i roto i teie nei ia tā tātou i ʻite ra, ʻoia hoʻi te maitaʻi o te Atua, ʻaita tāna e ʻōtiʻaraʻa. E ʻore te taʻata e nehenehe e tāʻotiʻa mai te aroha o te Atua, e ʻore atoʻa te Atua e nehenehe e tāʻotiʻa iāna, nō te mea terā tōna nātura, terā tōna huru, ʻoia hoʻi te parau ia nō te mure ʻore raʻa, nō tōna aroha, e tōna here ia tātou nei. Terā rā, tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 mai tā tātou Anselme tē ʻō mai nei, ʻoia hoʻi, i muri mai te māʻitiraʻa te Atua i tāna mau maitaʻi i niʻa iho i teie nei nūnaʻa, ʻoia hoʻi, tē tapu ra ʻoia. Tē tapu ra ʻoia, te hōʻē tapuraʻa, e parau tātou e alliance, hein? ʻOia hoʻi, te tāʻatiraʻa, e ʻatiraʻa atu i te Atua, i roto rā i terā maitaʻi tōna, e roaʻa atu ā tōna maitaʻi ʻia tauatini ʻia tenetere. ʻOia hoʻi, ʻaita tōna e faitoraʻa, ʻia vai na tātou i roto i tā te Atua, ʻia ora na tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, tōna aroha, tōna here rahi, ʻaita e tāʻotiʻa i roto i te aroha rahi o te Atua i tātou nei. I muri mai tē nā ʻō ra ē, te vāhi faufaʻa ra, i roto i te ʻatiraʻa i te Atua, e tō tātou tapuraʻa i te Atua i roto i tāna haʻamoriraʻa, tē faʻapāpūhia mai ra, i te mau feiā ia ʻo tē haʻapaʻo ra i tāna parau, i te mau feiā ia ʻo tē tāpeʻa ra i tāna mau ture. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava te hopeʻa ra i te ʻīrava 9, te faufaʻa e vai ra i roto i te ʻatiraʻa tātou i te Atua, ʻoia ia, te haʻapaʻoraʻa ia, e te tāpeʻaraʻa ia tātou i te ture 10 a te Atua, i roto i tō tātou nei oraraʻa, i roto i tō tātou ʻĒtārētia, i roto i tō tātou ʻutuāfare, i roto i tō tātou mau oraraʻa, i te mau vāhi atoʻa. Teie te manaʻo tā tātou i ʻite ra i roto i teie ʻīrava 9 tā tātou i taiʻo mai nei, e māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, i teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. I roto paʻi i teie taʻo pinepine hoʻi tē faʻahitihia, teie paʻi taʻo Hepera, hesed, i te reira ra. ʻO tē faʻaʻohipahia nō te faʻaʻite i te rahi o te aroha o te Atua, tāna hāmani maitaʻi, te here o te Atua, hau atu te reira mau mea, e faʻaʻite ra teie parau, teie taʻo ē, te hāmani maitaʻi, ʻaore rā, te here ʻāueue ʻore o te Atua. E aha te manaʻo nō tātou i ʻō nei? E māuruuru, tuahine Ana, i roto ia terā ʻīrava, Teuteronome pene 7 ʻīrava 9, ʻitehia terā taʻo Hepera, hesed. E mea ra, e nāna e tātara, manaʻo, roto paʻi terā faʻaauraʻa. Faʻaauraʻa paʻi roto pū te Atua e te taʻata nei. E hōʻē atoʻa te tahi mau manaʻo, māuruuru te manaʻo te taeaʻe Tioti i hōroʻa pāpū mai. E te tahi atoʻa ra manaʻo tahi te, niʻa paʻi te aroha o te Atua. Tōna aroha i te hōroʻaraʻa mai ia tātou i te taʻata nei, e ʻere paʻi mea tapihoʻo mai ʻōna. ʻAita paʻi mea e nei tapihoʻoraʻa. Te aroha o te Atua, ʻua hōroʻahia mai, mai tā Tioti parau ra, ʻaita e ʻōtiʻa, ʻaita e faito, te ʻaʻano, te rahi, e te teitei. ʻUa hōroʻa taʻatoʻa mai te Atua tōna aroha. Terā rā, i roto, teie nei rā, i roto i te ʻatiraʻa te Atua e te taʻata nei, e tē rave ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te tahi faʻaauraʻa, e rave te mau te reira, i roto i te parau nō te hōʻē tāne haʻaipoipo, e tāna vahine haʻaipoipo. Te haʻamataraʻa, te parau ra nā taʻata e toʻopiti atoʻa, tō rāua here, tō rāua here te tahi, te tahi. Hinaʻaro ai rāua ʻia tāʻati ia rāua, ʻia tāhōʻē ia rāua, roto i te oraraʻa haʻaipoipo. Roto i te parau nō te here, e au te mea pāpū maitaʻi, ʻia hōroʻa taʻatoʻa te tahi, te tahi. Terā rā, tē vai ra te faʻaauraʻa. Tē vai ra te faʻanahoraʻa roto i te oraraʻa haʻaipoipo. E roto i te maʻi ānei, roto i te, e tae noa atu i te pohe, e vai hōʻē noa tō rāua here, tō rāua manaʻo. Nō reira, tē vai ra ia te tahi faʻaauraʻa, te tahi, terā ia taʻo hesed, hōʻē alliance, hōʻē faʻanahoraʻa. Fātata ʻōna mai te hōʻē contrat e faʻatupuhia i roto i nā taʻata. E ʻere terā mea haʻaipoipohia, parau nā, mea here roa vau i tāʻu vahine, nō teie nei haʻapaʻo noa i tōʻu hinaʻaro, haʻapaʻo atu te tahi tōna hinaʻaro. ʻEre te reira. ʻEre, ʻere roto i te reira huru. Te faito ia, te huru ia o te here o te Atua. ʻĀreʻa te Atua, vāhi pāpū maitaʻi roto i te Atua, hōroʻa mai te Atua tōna aroha, roto i te faito taʻatoʻa, ʻaita e ʻōtiʻa. E aha rā tōʻu paʻi hinaʻaro, tōʻu pāhonoraʻa i terā here tō te Atua, te piʻiraʻa mai i te nūnaʻa, e nūnaʻa moʻa, e nūnaʻa faʻataʻa-ʻē-hia, taʻa ʻē nō te ʻohipa o te Atua. E auraro ānei tātou, ʻaore rā e peʻe ānei tātou te mau faʻanahoraʻa atoʻa. E ʻite tātou te reira roto i te oraraʻa haʻaipoipo, te tāne e te vahine, te parau rahi roa nō te haʻamataraʻa, e here, te aroha, ʻaita atu, ʻo ʻoe hoʻi tāʻu e ʻaita atu. Mea, i roto i te oraraʻa, tē vai ra te faʻanahoraʻa, tē vai ra te ʻōtiʻa, ʻeiaha ʻoe e haere i terā pae mai, ʻeiaha e muri iho ra haʻapaʻo ʻoe i tō hinaʻaro, haʻapaʻo tō haereraʻa. E au ʻia haere ʻāpī piti. Te aroha o te Atua, te ʻatiraʻa o te Atua, tē hōroʻahia mai. Nō reira, roto terā taʻo hesed, parauhia nō terā faʻaauraʻa. E aroha mai te Atua ia tātou, fāriʻi tātou i terā aroha tō te Atua, tē vai ra te faʻanahoraʻa, tē vai ra te aroha, te arataʻiraʻa, roto paʻi terā ʻatiraʻa. E ʻite atu ra ʻia nehenehe au te taʻata nei, parau, ʻaita, mea aroha, mea maitaʻi roa te Atua, here rahi atoʻa te Atua, e tītī mai, ʻarauaʻi noa, e haʻapaʻo ïa mai tāʻu hinaʻaro. Terā ïa hōhoʻa i roto i te nūnaʻa, ʻia taiva anaʻe te nūnaʻa i te Atua, mai te mea ra, ʻua ora ïa te hiʻoraʻa taʻata. E tē haʻapiʻi mai ra te Atua, i roto i te hiʻoraʻa nō Hōtea, ʻia nehenehe, ʻo te Atua paʻi nei o terā tiʻaraʻa. Tē ʻimi noa mai nei ā te Atua te mau, nā roto i tāna mau piʻiraʻa, tāna mau faʻaararaʻa, ʻia hoʻi mai iāna ra. Tei iāna ra te ora mau. ʻIa parau ʻē paʻi Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAita e taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maori rā e ʻēʻa. Nō reira, tei roto i te Atua te maitaʻi mau. E riro rā paha tātou i teie mahana taupupū ra tātou, nō te mea ʻaita paʻi tātou i te mata roa ra, ʻaore rā i te tahi mau taime, i te mea roa paha, ʻaita tātou e fāriʻi ai. Mai te mau mahana atoʻa, mai te tahi hiʻoraʻa tā te Tioti hōroʻa mai ra, tē haʻamaitaʻi mai nei te Atua ia tātou, tē tīaʻi mai nei te Atua ia tātou te mau mahana atoʻa. Terā aho ora, tā ʻoe e huti ra, nō hea mai. E nehenehe nā te ʻaivānaʻa, e nehenehe nā te mau feruriraʻa ʻaravihi o te taʻata, e roaʻa mai tō ʻoe aho ora. Mai te taime tātou e fānauhia mai, ʻua huti tātou te aho. ʻAhani te taʻata e nehenehe e tāʻotiʻa te reira, e faʻaʻaufau paʻi ia ʻoe. E vai ʻaufau te aho tā ʻoe e huti ra. ʻAita e tātou i teie nei ao, mau mea atoʻa, mea ʻaufau, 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 e te fifi ra tātou. ʻĀreʻa te Atua, ʻua hōroʻa noa mai te mau maitaʻi atoʻa. Nō reira, roto terā taʻo hesed, terā faʻaauraʻa. E aha te huru tōʻu ʻatiraʻa, ʻia ora vau e te Atua atoʻa ra. ʻAita ānei hoʻi au i te tahi taime ra, haʻapaʻo noa mai tāʻu hinaʻaro. ʻUa haʻapaʻo noa au i tōʻu hinaʻaro ra, ʻaita e pērā i te Atua. ʻĀreʻa rā te Atua, tē aroha noa mai ra ʻōna, e vai tāmau ā te aroha o te Atua, e tei ia tātou te pāhonoraʻa. ʻIa hoʻi mai, ʻia haʻapaʻo te arataʻiraʻa, te faʻaauraʻa, e te mau ture atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E nō reira, roto terā ʻīrava 9, e tēnā na, ʻo tō Atua ra ʻo Iehova, ʻo te Atua mau ïa. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou, ʻo te Atua haʻavare ʻore. ʻIte te Atua haʻavare, hōroʻa mau na tāna parau i te haʻamataraʻa. Tau parau nō nei ā, tae roa mai nō tātou i teie mahana, roto i te uʻi tā tātou e ora nei. ʻO tei haʻapaʻo maitaʻi i te faufaʻa, e te aroha i te feiā i hinaʻaro iāna, e te haʻapaʻo i tāna ra parau, e tautini atu te uʻi ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e te haʻapaʻo i tāna ra parau. Teie nei te parau nā te Atua, mai te Tenete e tae roa i te ʻApotarupo, te ture moʻa 10, mau faʻanahoraʻa, mau arataʻiraʻa, nō te oraraʻa tōtiare, e oraraʻa mōrare, ʻo te oraraʻa te taʻata nei, e tae noa atu tō tātou oraraʻa pae vārua, ʻia peʻehia, ʻia au tā te Atua e faʻanaho mai. E tupu ïa terā ʻatiraʻa maitaʻi, rotopū i te taʻata nei, e te Atua, tei aroha tāmau noa mai ia tātou te mau mahana atoʻa ra. Teie manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, nō te mea mea vitiviti roa tā tātou hora, ā? Haere ā tātou i mua, taeaʻe Tioti, tē nā ʻō ra paʻi ē, tei te huru ïa o te hinaʻaro o tōna pupu taʻata, ʻia auraro e ʻia haʻapaʻo i tō rātou tuhaʻa nō te faʻaauraʻa i roto i taua ʻatiraʻa ra. I roto i teie rahiraʻa ʻīrava e hōroʻahia mai tātou, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua tāpeʻa noa mai vau teie hōʻē, Mau Ariʻi 1, te pene 8, taeaʻe Anselme, Mau Ariʻi 1, te pene 8, ʻīrava 23. Mau Ariʻi 1. Te Mau Ariʻi 1, pene 8, ʻīrava 23. Mau Ariʻi 1, pene 8, i te ʻīrava 23. ʻOia, tē nā ʻō ra te tahi ra, Mau Ariʻi 1, pene 8, ʻīrava 23. 23. ʻUa nā ʻō atu ra, e te Atua o ʻĪteraʻera, e Iehova ē, ʻaita atu e Atua e au iā ʻoe i niʻa i te raʻi, e i raro atoʻa i te fenua nei, ʻo tei haʻapaʻo i te faufaʻa, e te aroha i tō mau tāvini, ʻo tei hahaere i mua i tō ʻoe ra aro, mā te au atoʻa ra. Terā ïa te taiʻoraʻa, e tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi i teie nei taiʻoraʻa, taeaʻe Anselme. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, e taeaʻe Tioti, i roto i teie nei taiʻoraʻa parau, nō te mea mea rahi roa te mau parau e nehenehe e faʻahorohia, te mau tītaʻi atu ā mau taʻo. E ʻāraʻuaʻe ia tātou, e hoʻi faʻahou mai i ʻō nei. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei? I roto i teie nei faʻaauraʻa, i roto i terā ʻatiraʻa i tō te Atua, e i roto atoʻa i te mau taʻata e haʻapaʻo ra i tāna mau hinaʻaro. Te Atua, haʻamāuruuru tātou te Atua, i tō tātou taeaʻe, ʻo rātou vahine, Tare Tekava Pārau, ʻo tei peʻe atoʻa mai nei tā tātou mau faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, māuruuru te Atua, tātou i fārerei ai i roto i teie nei faʻanahoraʻa. ʻOia, i roto i teie nei ʻīrava 23, 23 i te ariʻi, te mau ariʻi hōʻē, pene 8, faʻaʻitehia ra teie ʻia ʻite tātou, i roto i te taʻo tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua nā ʻō atu ra, e te Atua o ʻĪteraʻera. Nā roto i te taʻo reo farāni, tē nā ʻō ra, Ô Éternel. ʻIa te auraʻa teie nei, Ô Éternel, e te Atua o ʻĪteraʻera. I roto i teie nei taʻo tā tātou i ʻite ra e Ô, te Ô Éternel, ʻoia, e te Atua, ʻaita paʻi, tāpaʻo, tāpaʻo i te hia roto Tahiti. Te auraʻa ra, e parau te faʻahanahana nā mua roa. Nā mua roa, e faʻahanahana ra e te Atua, i roto i tōna maitaʻi rahi. E parau teie tā teie nei tāvini o te Atua e tātara ra, ʻoia hoʻi, tē parau ra ʻoia, ʻoia hoʻi, ʻo ʻoe hoʻi te Atua mana hope, Iehova. E, i roto i teie nei parau, tē nā ʻōhia ra, tē faʻaʻite ra, tē faʻaʻite ʻūʻana ra teie nei tāvini o te Atua, te tiʻaraʻa o te Atua, ʻoia hoʻi, ʻo ʻōna anaʻe, ʻo ʻōna anaʻe te ariʻi e vai ra, i roto i te raʻi teitei, i reira atoʻa i te fenua atoʻa nei, e ʻia nehenehe atoʻa ia tātou i ʻite, i roto i teie nei faʻahitiraʻa manaʻo o teie nei tāvini o te Atua, e faʻahiti ra ʻoia ē, haʻamori tātou i te Atua hōʻē roa. E terā ia tā tātou i ʻite ra i roto i teie nei pure tāna, i teie nei parau tāna i te Atua. ʻOia hoʻi, ʻo ʻoe te Atua i niʻa i te raʻi, ʻo ʻoe atoʻa te Atua i raro i teie ao. E, ʻo te haʻapaʻo, ʻo te tāpeʻa pāpū i tāna i ʻati i roto i tōna ʻāpurima, ʻoia teie parau ʻatiraʻa, te ʻatiraʻa ia tātou i te Atua, e, i roto i tōna aroha rahi. Mai tā tātou i te hora ʻāraʻuaʻe ra, tāʻu e faʻahiti ra te parau hesed, hesed, tei roto nā te taʻo, e taʻo teie, e taʻo Hepera. Hesed, tē ʻite ra tātou teie nei taʻo heth. Terā heth, tei roto ʻoia te iʻoa o Iehova. I roto i te iʻoa o Iehova, e maha tāna e reta. YHWH. Te mau H tā tātou i ʻite ra, te parau ia nō te hanahana o te Atua i roto i te mana pūai o te poiete, mana pūai, pūai o te maitaʻi o te Atua. Terā heth i roto i te iʻoa Iehova, tā tātou e parau ra Iehova, nā roto i te reo Hereni, nā roto i te reo Hepera, tōna taʻo ra ʻo Yod Heth Vav Heth. Hesed, terā ia taʻo, nō roto mai ia te maitaʻi, e te hāmani maitaʻi o te Atua, te mana o te iʻoa o te Atua. Teie heth tā tātou i ʻite ra, te vārua maitaʻi o te Atua i roto i tāna ʻohipa, e te faʻafaufaʻaraʻa te manaʻo, e te hinaʻaro o te Atua. Teie hesed tā tātou i ʻite ra, i roto i teie nei ʻīrava atoʻa i ʻite atoʻa tātou, ʻo tā te Atua e tāpeʻa ra i tōna maitaʻi, tōna aroha, tōna nei e haʻapaʻo i te faufaʻa, e te aroha i tō mau tāvini, ʻo tē haere i mua i tō ʻoe nā aro, nā te ʻāʻau atoʻa. Teie nei, te tuhaʻa ia, te tuhaʻa ia tā tātou e ʻoi pāpū ē, te tuhaʻa a te Atua, mai niʻa mai ia tātou nei, ʻohipa te reira tā te Atua hōroʻa mai, mā te ʻore e faito i tōna maitaʻi. Tē hōroʻa tāʻatoʻa mai ra te Atua i tōna maitaʻi rahi, nā roto i te mana, tōna vārua. E tā tātou ra tāna e piʻi mai ra ia tātou, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia here, ʻia nehenehe tātou ʻia haere, ʻia haere tātou i tōna ra piʻi iho te Atua ia tātou, e tō tātou ʻāʻau atoʻa. Te piʻiraʻa a te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia tūʻati atu tātou e teie nei maitaʻi o te Atua, ʻoia ia, te tomoraʻa ia tātou i roto i te Atua, mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, mā te arataʻihia e te Vārua o te Atua, i roto i te maitaʻi rahi, tā te Vārua o te Atua, ʻāfaʻi mai ra tātou nei. Terā te manaʻo, te tuahine Nana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Tioti, e hoʻi faʻahou mai ā vau i teie nei ʻīrava. I roto i te Teuteronomi pene 4. E faʻatupu atu i niʻa i terā manaʻo, tō te taeaʻe Tihoti. Teuteronome, pene 4, ʻīrava 39, e tae atu i te 40. Teuteronome, pene 4, pene 4, ʻīrava 39, e te 40. Teuteronome, pene 4, ʻīrava 39, e tae i te 40. Tē nā ʻō ra, e tēnā na, e haʻamanaʻo maitaʻi na tō ʻāʻau, ʻia ʻite ʻoe i teie nei mahana, ē ʻo Iehova anaʻe ra te Atua, i niʻa i te raʻi, e i raro atoʻa i te fenua nei, ʻaita atu Atua. ʻĪrava 40, e teie nei, e haʻapaʻo ʻoe i tāna mau haʻapaʻoraʻa, e tāna mau ture, tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana. ʻIa maitaʻi hoʻi ʻoe, e tō tamariʻi atoʻa i muri aʻe iā ʻoe ra. ʻIa haʻamaorohia tō ʻoe na puʻe mahana i niʻa i te fenua, tā tō Atua tā Iehova e hōroʻa mai nō ʻoe, nō ʻoe roa atu. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. I roto i teie ʻīrava, tē hōroʻa mai ra te Atua i tāna haʻapaʻoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo. ʻIa nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite te faʻaauraʻa a te Atua i hōroʻa mai nō tātou i teie mahana. Mai te tatau o te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻo tātou i teie mahana, e tē ʻimi atoʻa ra te Atua iā tātou i teie mahana. ʻIa nehenehe atoʻa tātou ʻia haʻaputu mai i te mau taʻata atoʻa, ʻia haʻapaʻo atoʻa rātou i teie nei faufaʻa, e teie nei ture, tā te Atua i hōroʻa mai nā tātou i teie mahana. ʻOia mau te tuahine Ana, nā te parau nā te Atua teie e hōroʻa mai nei iā tātou, e mai tā tātou e hiʻo mai inanahi nei. Te parau nō te aroha o te Atua, ʻaita e fāito, ʻaita e ʻōtiʻa, ʻaita e rahi, ʻaita e ʻite te hōhonuraʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Te tuhaʻa ia tā te Atua i hōroʻa mai. ʻAita rā, e ʻere rā i roto i te faʻanahoraʻa paʻi tapihoʻoraʻa. Mea nā roto noa te aroha o te Atua, e i roto i te reira, nō te mea ʻua topa tātou i roto i te hara, tē piʻi mai ra te Atua iā tātou, ʻia hoʻi mai iāna ra. Fāriʻi ānei tātou teie piʻiraʻa, teie aniraʻa tā te Atua i hoʻi iāna ra, e mai te peu e fāriʻi tātou. Terā ia te tahi aniraʻa tā te Atua e nā ʻō mai ra, ʻia fāriʻi tātou. ʻAita ʻua faʻahepohia, ʻia haʻapaʻo i te reira. ʻAita te Atua faʻahepo. E aroha noa, tē hōroʻa noa mai ra te Atua tāna piʻiraʻa, tē toro noa mai ra tōna rima, mai tā Itaia parau ra. ʻAita te rima o Iehova i poto, e ʻore ʻōna e tiʻa i tauturu iā tātou. ʻAita tōna tariʻa i turi, e ʻore ʻōna e faʻaroʻo mai iā tātou. Tē hōroʻa noa mai nei, tē faʻaroʻo noa mai nei te Atua iā tātou. Hinaʻaro anaʻe tātou, ʻia fāriʻi anaʻe tātou teie faʻaauraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, nō tōna here, tōna aroha, te tuhaʻa, te au tō tātou i haʻamanaʻo, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 39, tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e tēnā na, e haʻamanaʻo maitaʻi na tō ʻāʻau, ʻia ʻite ʻoe i teie nei mahana, ē ʻo Iehova anaʻe ra te Atua, i niʻa i te raʻi, e i raro atoʻa i te fenua nei, ʻaita atu e Atua. Tā teie ia pāpaʻiraʻa moʻa e hōroʻa mai nei. I roto i te ʻīrava 40, terā ia te faʻaauraʻa. Hinaʻaro tātou i tō tātou Atua, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō here atoʻa, mā tō vārua atoʻa. ʻIa hinaʻaro tātou i te Atua. I roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻua hinaʻaro tātou, fāriʻi tātou, e hoʻi i te Atua ra, terā ia te aniraʻa, e teie nei, ʻīrava 40, e teie nei, e haʻapaʻo ʻoe i tāna mau haʻapaʻoraʻa, ʻoia mau faʻanahoraʻa, e tāna mau ture, tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, ʻia ʻite maitaʻi hoʻi ʻoe, e tō tamariʻi atoʻa i muri aʻe iā ʻoe ra. ʻIa haʻamaorohia tō ʻoe na puʻe mahana i niʻa i te fenua nei, tā tō Atua tā Iehova e hōroʻa mai nō ʻoe. Nō ʻoe roa atu. Teie nei, te pūʻoiraʻa nō teie taʻo fafauraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, ʻaita i faʻaea noa i roto i tō tātou oraraʻa i te fenua nei, tē piʻi mai ra te Atua iā tātou i teie mahana, te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia faʻaroʻo terā ora mure ʻore, tāna i faʻaineine mai, nō te feiā atoʻa e haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, e ʻāpiti atu i roto i teie faʻaauraʻa tāna e hōroʻa mai ra. Teie nei, i roto atoʻa i te Taramo, Taramo 25 e te ʻīrava 10. Taramo 25, ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, 10. Te mau haereʻa atoʻa o Iehova ra, ʻo te aroha ia e te parau mau. Te haereʻa o Iehova ra, ʻo te aroha ia e te parau mau. I te feiā i haʻapaʻo i tāna parau, i faʻaau e tāna i faʻaʻite mai. ʻUa hōroʻa mai te Atua te mau faʻaauraʻa, ʻua hōroʻa mai ʻōna te faʻaʻite mai i tōna mau hinaʻaro atoʻa, tei tātou i fāriʻi. E roto rā i te here, roto i te aroha, e nehenehe tātou ʻia pāhono i teie maitaʻi tō te Atua. Te tahi manaʻo e tuahine Ana. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Tioti, ʻo te here ʻāueue ʻore o te Atua, tei niuhia i niʻa mai terā ʻatiraʻa te here, terā here atoʻa, e ʻita roa atu, e naeʻahia ia tātou i taua here ra. ʻAita te Atua i hōroʻa noa mai i te ora anaʻe, nā roto atoʻa rā i te Mesia. E ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻoia iāna iho nō tātou. I roto i teie ʻīrava, Ioane pene 15. Ioane pene 15, ʻīrava 13. Tē nā hea ra tōna taiʻoraʻa, taeaʻe Sam? Ioane pene 15, pene ʻīrava 13. Taiʻo mai nā niʻa i te 12 nā mua e haere mai i te 13. ʻOia mau, Ioane pene 15, ʻīrava 12. Teie tāʻu parau, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho, mai iāʻu e aroha atu ia ʻoutou na. ʻIa hōroʻa te taʻata i tōna iho ora nō tōna ra mau tahuʻa, ʻaita roa e taʻata aroha ʻē atu i te reira. ʻĪrava 13 ia. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Tioti, i roto paʻi i teie ʻīrava tā e taiʻo iho nei, te here ʻāueue ʻore o te Atua, tē niuhia i niʻa i te mau ʻatiraʻa atoʻa o te tātou, nō tātou te taʻata nei, e tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu ʻere ānei. Taeaʻe Tioti. Parau mau te reira tā tātou e faʻahiti nei, i te mea, ʻia hiʻo maitaʻi tātou i te pāhonoraʻa a Ietu. ʻOia hoʻi, tē rāmā ra te mau ʻĀti Iuta, tē rāmā ra te mau Pharisea ia Ietu i te hōʻē mahana, i te haere mai, te uiraʻa, e te Fatu, e aha, faʻaʻite mai, tātara mai na, e aha te ture hau atu i te maitaʻi, i te tahi mau parau ture, ā? Tē ui ra rātou ia Ietu, teie uiraʻa. E aha tā Ietu pāhonoraʻa? Tē pāhono ra Ietu ē, e aroha ʻoutou tō tātou Atua, mai tō ʻāʻau atoʻa, mai tō pūai atoʻa, mai te manaʻo atoʻa, tātara ra Ietu i te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, nō teie nei ture 10. Te faufaʻa e vai ra i roto nā ture e maha, i roto ia nā ture 10 a te Atua. Tātara mai nei Ietu, nā ʻō ra Ietu ē, teie te ture hau aʻe i te maitaʻi, e te tahi mau parau ture. Tē nā ʻō ra tōna reo muri mai, e teie rā te piti, hōʻē ā rā tō rāua faito, hōʻē ā tō rāua faʻanahoraʻa, hōʻē ā tō rāua faufaʻa, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra Ietu, e aroha ʻoe i tō taʻata tupu, mai tā ʻoe i aroha ia ʻoe iho na. Tē ʻite ra tātou nei ē, tē nā ʻō ra Ietu, hōʻē ā tō rāua faito. Te faufaʻa tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra tō terā ʻīrava 12, te Ioane pene 15. ʻOia hoʻi tē hōroʻa ra Ietu i te hōʻē ture ʻāpī. Hōʻē parau ʻāpī. E, teie parau ʻāpī, te ture ʻāpī tā Ietu hōroʻa ra, e here atu ʻoutou, e aroha atu ʻoutou, ʻoutou iho, mai iāʻu i aroha atu nei ʻoutou na. Teie nei, e ʻere hoʻi te ture ʻāpī. E ʻere te ture ʻāpī, ʻua pāpaʻihia e nā te reira i roto i te Nūmera. E i roto atoʻa i te Teuteronomi. Teie nei, e aha te vāhi ʻāpī tā tātou i ʻite ra i ʻō nei? Te vāhi ʻāpī tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, ʻoia te faufaʻa. Te faufaʻa, ʻoia e te oraraʻa a Ietu, tō Ietu iho oraraʻa, ʻia riro ei hiʻoraʻa, ʻia riro ei arataʻiraʻa, ʻia riro ei ʻāveiʻa, nō tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa e te hereraʻa i tō tātou taʻata tupu. Mea rahi te parau ē, ʻua here au i te Atua, māuruuru te Atua, ʻua here au i te Atua, ʻua maitaʻi au i te Atua, ka mau, māuruuru te reira. Teie nei, e aha te parau nō te taʻata tupu? ʻUa māramarama ānei tātou te faufaʻa e vai ra i roto i te taʻo tā Ietu parau ra ē, voici le deuxième commandement qui lui est semblable. Teie te piti o te ture hōʻē ā tō rāua faufaʻa. ʻIa here ʻoe i tō taʻata tupu mai, iā ʻoe i here iho, iā ʻoe iho na. Terā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te parau nō te, e aroha o te Atua, e ʻere ʻōna mea nā ʻō noa mai iā tātou ra. Tā te Atua e hōroʻa mai tātou ra, i tā tātou atoʻa ra haʻaparare, i roto i tō tātou nei oraraʻa ʻutuāfare, i roto i tō tātou oraraʻa taʻata tātaʻitahi, nō te mea i roto i te taʻata tātaʻitahi, tē vai ra te mau ʻohipa huna, te mau ʻohipa piʻo, tē vai ra te mau ʻohipa tiʻa ʻore, tē huna ra tātou te Atua, manaʻo ai tātou nei tātou e haʻamaʻa i te Atua. ʻEita roa atu, ʻeita roa atu, ʻeita roa atu. Haʻamata ia teie nei aroha nā mua roa i roto iāʻu nei, e ʻo tōʻu Atua, E oti aʻe vau e tōʻu ʻutuāfare, i muri mai vau e tōʻu mau huaʻai haʻati mai, e haere roa atu ai i rāpae i te mau feiā atoʻa o te hinaʻaro ra teie nei aroha o te Atua. Te faufaʻa ia o teie nei ʻīrava tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, i te mea, tē faʻaʻite ra Ietu, mea nāfea tātou ʻia ora i roto i teie nei ora o teie nei aroha, tō tātou nei mau taʻata tupu. Tē nā ʻō ra Ietu i raro mai ē, ʻeiaha ʻoutou manaʻo ē te Fatu ra ʻo niʻa ʻē ʻōna i te pō tāvini, hōʻē ā rāua faito. I mua te parau o te aroha o te Atua, hōʻē ā rāua te faito. I mua te parau nō tō tātou nei oraraʻa i roto i teie nei ao, hōʻē ā tātou i mua i te Atua. Noa atu e directeur te tahi, noa atu e ʻona mirioni te tahi, noa atu e taʻata veve teie, hōʻē ā tō tātou faito i mua i te aro o te Atua. Te aroha, e au ʻoia ʻia ʻōperehia mai tā Ietu i ʻōpere ai, e tae roa i te hora, e tōna iho ora, e pupuraʻa tūtia faʻaora nō tātou. Terā te faufaʻa tā tātou i ʻite ra i roto i teie nei ʻīrava, ʻua hōroʻa mai ra i teie nei poʻipoʻi, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Tioti, nō te mea ʻua poto hoʻi tā tātou hora i teie nei, e 5 paha miniti atoʻa. E aha te manaʻo nehenehe faʻahope i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, taeaʻe Sam, ʻo tē faʻahoʻi atu ai i tō tātou taeaʻe Tioti, e nāna ia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, e rā nei. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, e haʻapaʻo i te manaʻo hopeʻa nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te parau paʻi nō te aroha o te Atua, ʻaita e tiʻa ia tātou i faito. Terā, tē faʻaʻite noa ra tātou te aroha o te Atua, mea nā roto noa mai mau parau pāpaʻiraʻa. Terā, e riro atoʻa paha tātou i te ui, e aha paʻi ia te ʻohipa tā te Atua i rave? I faʻaʻiteraʻa mai paʻi i te mau taʻata atoʻa i te ao nei, te parau nō tōna aroha. E teie here tōna, e faʻatupu i ʻōna teie faʻaauraʻa. E hinaʻaro ʻia haʻamanaʻo ra vau terā ʻīrava, e parau tā Pauro e faʻahiti ra i tō Firipi. Firipi pene 2, e nā te ʻīrava 5 tātou i te taiʻo mai. Firipi pene 2, mai te ʻīrava 5 tae mai te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, ʻia hōʻē atoʻa ʻo ʻoutou huru ʻāʻau, e tō Metia ra tō Ietu. E? Te hiʻoraʻa terā. ʻO te huru ia ʻoia nō te Atua, e ʻaore ʻoia i parau ē, e haru tōroʻa, ʻia faito atoʻa ʻoia i te Atua. ʻĪrava 7, haʻapae atu ra rā i tōna iho, rave atu ra i tō te tāvini ra huru, i te fānauraʻa mai te huru o te taʻata nei. Terā te ʻohipa tā tō te ao nei e pūrō, e haʻapiʻi nei, e faʻaʻite nei, ʻo Ietu i te haereraʻa mai, i roto i te faito, mai te hōʻē ʻaiū ra te huru. E ʻaita, manaʻo, ʻaita e tiʻa i teie nei ao, te mau taʻata atoʻa o teie nei ao, tē fāriʻi ra rātou te reira faʻanahoraʻa. E ʻia faʻatupu rātou te ʻōroʻa Noera, nō Ietu ia, nō reira te parau nō Ietu, mea ʻitehia. E ʻua tae roa paʻi Ietu i roto i te reira faito. E fānauraʻa mai te huru o te taʻata nei. E te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra. E nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻi, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Terā ia te faito, te faʻaʻohiparaʻa, te tupuraʻa, faʻaʻiteraʻa i mua ia tātou te taʻata nei, te parau nō te aroha o te Atua. E nō reira, e pūʻoiraʻa teie, e faʻaotiraʻa, e haʻapāpūraʻa teie, nō te parau roto i te ʻīrava Ioane i te pene 3 ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao. ʻUa tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, e i au tā te Firipi, tā Pauro e faʻaʻite i tō Firipi, e nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei te huru. ʻUa ʻite tō te ao nei, te au, ʻārue nei tō te ao taʻatoʻa nei, te parau nō tō Ietu fānauraʻa. ʻUa faʻahaʻehaʻa rā ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻi ra, e tae noa atu ra i te pohe, te pohe tātauro. I reira ia te tupu mau ra, te faʻaʻohiparaʻa, e ʻere atu ra mea parauparau noa mai te Atua, mea faʻaʻite noa mai te ʻīrava, haʻapaʻo i tāʻu parau, haʻapaʻo i tāʻu mau ture, ʻua rave roa, ʻua ora roa, e ʻua tupu roa te parau tā te Atua Metua i faʻahiti, e ʻua ʻāpiti atoʻa te Atua ʻo Ietu Metia, te Tamaiti a te Atua, i roto i te reira faʻanahoraʻa. E te tahi mau te mea, e te paraparau nō te taʻata, mai te faʻaʻohiparaʻa ra, ʻaita e ʻitehia. Te Atua rā, ʻua faʻaʻite mai, ʻua faʻaara mai, ʻua rave mai te Atua i te faʻaauraʻa, e ʻua faʻatupu roa ʻoia iho, nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, te parau nō te aroha o te Atua, ʻeita e tiʻa tātou i faito. Terā rā te faito tā te Atua i faʻaʻite mai ia tātou, ʻua tae roa i niʻa i te pohe tātauro, E mea rahi mau ʻīrava, i roto i Petero, nā hea, te ʻīrava hopeʻa paʻi nāʻu, te mea, Petero 1, pene 1, te ʻīrava 18, te ʻīrava 19. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou, e ʻaore ʻoutou i hoʻohia i te mea e ʻino noa ra, mai te ʻārio e te ʻauro, i tā tātou parau faufaʻa ʻore, i tuʻuhia mai e tō tātou hui metua ra. I te ʻīrava 19, i te toto taoʻa ra o te Metia ra, mai tō te ʻārenio ʻino ʻore e te maʻi ʻore, ʻo tei haʻapaʻo āteahia ʻia hou i te tumu o teie nei ao, i teie nei rā, mau anotau hopeʻa, i faʻaʻitehia mai ai nō ʻoutou. Nō reira, ʻaita tātou e hoʻohia i te ʻārio e te moni, e mau mea faufaʻa ʻore noa, i te toto taoʻa rahi ra o Ietu Metia. Te parau ia nō te aroha o te Atua, e tā tātou e ʻite ra i roto i te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, taeaʻe Tioti, mā miniti toru noa, e muri mai nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. E māuruuru, tuahine Ana, nō teie nei pae hopeʻa, ʻoia hoʻi, i roto i tā tātou nau tuatāpaparaʻa, te parau atoʻahia ra, te parau nō te aroha o te Atua, faʻaau atoʻahia ʻōna i roto i te mau faʻahiʻoraʻa. Nā roto te reo popaʻā, ʻoia te métaphore, i teie mau faʻahiʻoraʻa te parau o te aroha o te Atua, e te mau hōhoʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, nō te tātararaʻa ia i mua i te aro o te taʻata nei, te faufaʻa e vai ra, tōna aroha, tōna here rahi i te taʻata nei, e tā tātou atoʻa ia e ʻoaʻoa nei i teie mahana, nō te mea i roto i te mau ʻīrava tā tātou i tuatāpapa mai nei, tē piʻihia ra te taʻata nei, i terā ra tau, nā mua roa, i tau o Ietu, e nā mua atu. Tē piʻi ra te Atua i te nūnaʻa taʻata, tē piʻi ra te Atua i te mau feiā o teie nei ao, hōʻē roa i te ʻimiraʻa i te Atua, i te tāpiriraʻa ia tātou i te Atua. Nō te hōʻēraʻa tātou ia tātou i te Atua i roto i teie nei faʻanahoraʻa ʻatiraʻa i te Atua. Nā mua roa, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe tātou, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou i mua i te Atua, ʻia ʻimi tātou i te Atua, i te faʻaturaraʻa ia tātou i tōna hanahana. Faʻatura tātou i tōna moʻaraʻa, faʻatura tātou i tōna atuaraʻa. E tātou rā, e reo puehu noa tātou. E reo puehu noa tātou, maoti au e te aroha o te Atua, te aho o te Atua, e riro mai tātou, e taʻata tā tātou i te reira i teie mahana. ʻIa ʻore, tātara ʻē ana te Atua teie nei aho ra, e pūrehu tātou i raro, e reo puehu tātou i muri mai. ʻOia teie ia, maitaʻi tō te Atua hōroʻa mai ra ia tātou nei, te poʻipoʻi, i roto ia terā ʻatiraʻa te Atua ia tātou nei, e tātou te Atua, i reira ia maitaʻi ai te ʻohipa a te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻEiaha tātou e manaʻo e nehenehe tātou e parau ē, e aroha noa hoʻi tātou tō roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻIa ʻore te Atua e vai i roto ia tātou, nō te parau tā tātou e parau ra e aroha hoʻi vau. Mai te peu ʻaita te Atua tō roto, e ʻere te aroha te reira. E ʻere roa te aroha te reira, e huru noa te reira. ʻOia hoʻi, e huru noa, ʻōtiʻa tōna, ʻaita tōna e vai faufaʻa i roto i te tāʻotiʻa ʻore i tā te Atua here, tō te Atua aroha ia tātou nei. Nō reira, e ʻo tātou ʻia ʻati atu i te Atua, e ʻo tātou i peʻe i tāna mau faʻaueraʻa, e ʻo tātou ʻia haʻapaʻo i tā te nā ʻō ra te ʻīrava, ʻa toru, ʻa toru, ʻa maha, ʻa te mea tā tātou faʻatīrā, faʻahitirā mai roto i te ʻīrava, ʻoia hoʻi, te haʻapaʻoraʻa i tāna mau ture, te haʻapaʻoraʻa ia i tāna mau ture. E tiʻa ia i roto i teie nei ʻatiraʻa tātou e tō tātou Atua, e tapu ai tātou i te parau faufaʻa o te ora i roto i tō tātou nei Atua. Te manaʻo hopeʻa, māuruuru tātou i te faʻaroʻo mai, teie nei poʻipoʻi tātou pāʻatoʻa, māuruuru atoʻa te kava, te kava pārau, ʻo tei peʻe atoʻa mai ra i teie nei poʻipoʻi, māuruuru nō te mea, e parau teie nō te mau nūnaʻa atoʻa, mau taʻata atoʻa. E ʻoia tātou ʻia faʻaʻite te reira, e te mau feiā atoʻa e faʻaʻite ra ia tātou, e te mau rāveʻa atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou. Nō reira, tē faʻaoti nei tātou, nā roto i te hōʻē pure hopeʻa, haʻamāuruuru ā tātou i te Atua. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou nei Fatu, ʻo tō mātou nei Atua Iehova. ʻO ʻoe te Atua poiete, ʻo ʻoe te Atua maitaʻi, te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe te Atua ʻo tei poiete te raʻi e te fenua, e te mau ʻī atoʻa i roto ia. ʻO ʻoe ʻo tei hōroʻa mai te mau faʻanahoraʻa faufaʻa mau nō mātou, mātou i roto i teie nei ao hara, nā mātou i roto i teie nei ao pohe. ʻUa hiʻo mai ʻoe mātou, mātou ʻoe ra aroha. E ʻua hōroʻa mai ʻoe te faʻanahoraʻa, e te faʻanahoraʻa nō mātou, nō te nehenehe ia mātou e hoʻi mai i roto i teie nei ʻatiraʻa atu ia ʻoe, ʻoia hoʻi te ʻatiraʻa atu i roto i te ora, nā roto ia Ietu Metia tō mātou nei Faʻaora. ʻOe e arataʻi ra ia mātou i roto i teie nei aroha rahi tō ʻoe, teie nei here rahi tō ʻoe, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia maitaʻi i roto i teie nei mau hāmani maitaʻi, i roto i te aroha ia mātou nei. ʻIa nehenehe atoʻa rā mātou ʻia faʻanaho teie nei here, teie nei aroha tō ʻoe, ʻia nehenehe e taoʻahia atu tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau hoa here, tō mātou mau ʻenemi, te mau feiā atoʻa faʻaʻati ra ia mātou. ʻIa nehenehe teie nei here, te aroha rahi nō ʻoe, ʻia tae atoʻa i roto i tō rātou nei ʻāʻau, roto i tō rātou nei oraraʻa. ʻIa maitaʻi atoʻa ia rātou, mai ia mātou atoʻa maitaʻi i roto ia ʻoe te Atua mana hope. Tā mātou teie nei pure te Atua, tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia arataʻi ʻoe ia mātou, e hāmani maitaʻi ia mātou, mau taʻata tātaʻitahi, mau ʻutuāfare, mau ʻāʻai tamariʻi, ʻia arataʻi ʻoe ia mātou i roto i tō ʻāʻau parau moʻa. E haʻapaʻo ʻoe ia mātou, tāpeʻa ia mātou i roto i tō ʻapu rima, e arataʻi ʻoe ia mātou ē, tae atu i te mahana nō ananahi, nā ʻoe ʻia hōroʻa mai te fānaʻo nō mātou, e tā ʻoe ra parau, i roto i tō mātou nei ʻāʻau, i roto i te faʻanahoraʻa nā ʻoe nō ananahi. Teie tā mātou pure te Atua, tāparu nei mātou i teie nei mau maitaʻi atoʻa, tāmā ʻē ʻoe te mau hara atoʻa, tāmā ʻē ʻoe te mau hapa atoʻa tā mātou i rave, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu, tō mātou nei Faʻaora mai teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene.